Российысе ученый-влак чодыра озанлыкын ончыклыкшо нерген ойленыт. Юлтехыште мемнан элысе ял озанлык шанче академийын погынымашыже эртен. Тиде событий моткоч кӱлешан. Молан манаш гын, заседанийыште каҥашыме йодыш-влак почеш лукмо пунчал ончыкыжым чодыра законодательствышке вашталтышым пуртен кертеш. Чодыран ончыкылыкшо нерген Йошкар-Олаште эртыше заседанийыште каҥашеныт. Тушто Российысе ял озанлык шанче академийын еҥже-влакат лийыныт. Тачысе кечылан Российын ятыр регионжо тиде йодыш дене тӱкна, но кажныже тудым шке семын рашемда. Мутлан, арендатор-влакым налаш. Нуно чодыра поянлыкым кызыт ешартыш парышым налаш кучылтыт, а чодыран кӱлешлыкше нерген шагалже годым шоналтат. Вет изи вондер гыч кугу пушеҥге марте кушкын шуаш 50 ий наре кӱлеш. Чодыра кодекс дене келшышын, участкым арендоватлыме эн шуко жап 45 ий. Садлан ученый-влакын мутышт почеш чодыра законодательствым вашталтыман, но тӱҥалтышлан чодырам уэмдашлан йӧным кычалман, плантацийыште пушеҥге куштымо кумдыкым ешарыман. Тидлан ял озанлык пашаште кучылтымо мландым келыштараш йӧнан. Ме тӱрлӧ сынан мероприятий-влак нерген каҥашена. Ончыкыжым тудым Российын виктерыштыже, чодыра озанлыкын федерал агентство да регион-влак кокласе субъект вуйлатыше-влак ончаш тӱҥалыт. Тыгай сомыл чодыра озанлыкым вияҥден колташлан ышталтын. Тиддеч посна мемнан чодырана ужарге лийже да шуко сатум пуыжо манын тыршена. Чодыра озанлыкым вияҥден колтымо пашашке Юлтехыште шанче паша-влакымат пуаш ямде улыт. Мутлан, тӱрлӧ культур росотам, ял озанлык ден чодыраште шындаш вондер-влакым пробиркыште ончен куштеныт. Кӱчык жапыште тушто тыглай илыш условийыште куштымо гаяк ушкыл-влак лийыт. Тылеч посна арендатор-влак у стандарт почеш куштымо пӱнчым налын кертыт. Ик ушкылын акше 4 теҥгеш шуэш. Специалист-влакын мутышт почеш шындышаш вондерын качествыж верч тургыжланаш амал уке. Свойствыжо да вондерын вожшылан кӧра тудо тӱрлӧ игечыштат илана. Каласыман, вузышто 30 гектар кумдыкан питомникым ышташ шонат. Кызыт Медведево районысо кӱшыл Озакъял воктене верым ямдылат. Тушто кажне кумдыкым академик-влак ончен, аклен кертыт. А ончыкыжым тушто чодыра да декоративный кушкыл-влакым кушташ тӱҥалыт. Ме шке пашанам моштен шуктена. Туге гынат, кунар мемнан пашаеҥна-влак тале да ушан огыт лий, мемнан деч сайын пашам ыштыше-влакат улыт. Тугеже ме нунын паша лектышыштым ончен тунемшаш улына. Тек умбакыжым мемнан магистрант, бакалавр, аспирант-влак келге шинчымашым налын, шочмо кундемыште йӧратыме пашаштым ышташ тӱҥалыт. Погынымаш деч вара Юлтехлан тыгай йӧн лектын. Квалификацийым нӧлтымӧ Российысе институт дене кок магистр программеш кидпалым пыштеныт. Ынде тушто мемнан университетын магистрантше-влакымат вучаш тӱҥалыт. Телерадиохолдинг на Патриаршей приглашает жителей республики к участию в поэтическом конкурсе «Осеннее вдохновение». Автор лучшего стихотворения будет удостоен денежного приза в 20 тысяч рублей. Обладатели второй и третьей премии получат по 10 тысяч рублей. В конкурсе может принять участие каждый житель Республики Марий Эл. Прием конкурсных работ до 1 ноября. Подведение итогов конкурса 4 ноября. Ваши стихи отправляйте по электронной почте 12@tvregion12.ru. Все конкурсные работы будут опубликованы на сайте телеканала «Регион 12» www.tvregion12.ru. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.